Parbotto Chottogramor bottoman poristiti ekkan sorom hi hoide rajnoitik osthirota ebong ekku transitional period ami ekku pass gurir. Je period-to olode ibe gom somoy noi, huboi bojong somoy ejer amatte. Ei somoybo jodi ami no bujide oi, sinde bhabona no guride oi, tahole amar bobissote onek somossar sommukhin o poribo, emonki amar Jummo gunor, bishes guri tin parbotto jelat hub dukko age. Te jai hok, bap bhei ma bon lok, ecche amar ei live-ot ejonar uddeccho olode ami hobor pei amar Bandarbanot hi obosta soler bortomane. Tin parbotto jela ninei sasok gosti sorojontro notun noi. Tara idaning bhu rajnoitik prekkapot, bhu rajnoitik poristitigan hamot lagenei tara tin parbotto jelaganot hi hoide notun sorojontro suru gocchon. Amar parsoborti desh Myanmaror Rakhine hi hoide prodejor je Arakan Army guno je hi hoide biplob soler, se biplobbanore ami hi hoide somorthon janei. Ecche se biplobor poripekkite idiyot hi hoide olode Lal Bahini, Pakistano Islamabad, tar pore Myanmaro Naypyidaw, emonki Bangladeshor Dhaka, ei seran jagat milinei. Tar pasapasi olode poschima bissor hi hoide olode sotro chayai tara je dhoronor ekkan hi hoide porikolpona adot loyon, se porikolpona olode huboi bhoyonkor. Sobse se porikolponaganor mul bhumi olode Bandarban bortomane. Bandarban, se loge aro hi hoide Myanmar, iya, Cox's Bazar kisu onchol, se loge Myanmar hi hoide Rakhine oncholan. Te bap bhei ma bon lok, ecche ami se bisoy ninei alochona guribong. Alochonat amar uposthit agede hi hoide sroddheyo bor bhei Sanjoy da, age aro uposthit hi hoide Canada probasi Priti da, te aro uposthit agegi amar Bangladesh-ottun Amit Hill da. Te dak tomare bekkunore juju, ar amar ei onusthanan jara sebak tarare bekkunore edi juju janene ami suru gotto jer. Ami hobor pede olode Bandarbanot Lama, Alikodom, Mekkonsuri, ei tinno upojela bej gurinei tara olakke hi hoide sidireguni olakke, mui sidire no hom, sorasori army gun hom, Bangladeshor senabahini army gune olakke tara Rohingya gunotte mukto onchol gori dibatte chesta gotton. Se poripekke tara olakke Rohingya gunore hi hoide sostro training dinei dilode Arakanot padene sudu biplob guribatte ba tara loi hi hoide ei je Arakanor army gunor loge juddo guribatte padei dedon. Emonki se Arakanor je army gunor biruddhe je lamedon, so sudumatro je hi hoide Bangladeshor somorthon noi. Mui kisukkan age yo ullekh gocchong, iyot bohi bissor Islamabad hore suru gurinei, Lal Bahini hore suru gurinei, amar Bangladeshor Dhaka hore suru gurinei, poschima bissor iyot indon age. Ei je ecche hi hoide crisis report group-or je hi hoi, group report-or je hi ekkan hi totto ecche, se tottoan do ami hoyto bekkune hobor no pei. Se bisoye ninei bistarito details-e alochona guribatte olode mui hi hoide Sanjoy dare ahban janangor. Sanjoy da, tui ekkana se crisis group-or report-tan ekka details-e ekka alochona guri di parle amar alochona ami suru guri pari. Sanjoy da. Speaker bo, speaker bo. Hoda. Accha, accha. Dhonnobad, Solok babu ebong iyot Priti babu, Amit Hill babu tara uposthit agon. Sei somare jara Bangladeshot, Indiat ebong onnanno dejot amar Jummogun agon, tara jigune sot, mui sigunore bekkunore songrami subeccha janangor. Icche je bisoyani ninei ami alochonat bocche ba alochona gurir ba more alochona guribatte mane Solok babu ahoban janiye, iyan olode khubi guruttopurno bisoy. Ami icche Parbotto Chottogramot 1971 salor Bangladeshor sadhinotar porottun dhurinei je ottechar nipironor shikar oye, ekhono je nipiron nirjatonor shikar or, ebong se nipiron nirjatonor ei porjaye einei ami je dhongsor prai ses prantot icche, ami ikkine mor mor obosthat icche. Te se obosthan sola sotteyo, thana sotteyo ikkine aro nuo gurinei ekkan boro dhoronor somossa ba boro dhoronor ekkan songkot toiri or. Siyan Solok babu tar alochonar maddhome ullekh gocche. Orthat jiyan Banglani honde kata ghaye nuner sita, jiyot gaan haba jene je already amar porar tontonar ami no pari. Se jaganot ikke aro nun judi sidi dile hi obosta obo? Siyan mane Tumi bekkune hobor po, ba jar jar obiggota age sidik guri tara hobor pan, thik sidikken ekkan obosta ejer. Orthat ami Parbotto Chottogramot Bangladeshor je sasok sreni, tara je senabahini ebong tara je sidu oboidho Muslim settler punorbason gurinei guri amare jebhabe tara dhongso gotton ebong dhongso gotte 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 tara ikke bottomane amare prai sej porjaye tara anyon, ami dhongso obar moto obosta oi jiyegoi. Te se jagat aro nuo guri ekkan hi hoide somossa sristi otte. Orthat ami dhongso je or ekkan iye loi ekjon doi, se dokkene aro dijon tinjon jog odon idi amare dhongso guribatte. Te jai hok, mui ikkine siyan Solok babu hoi jiye, ei sorojontroan olode Myanmar ebong Bangladeshor je simana age, sei simanaanore kendro gurinei guri. Tumi nichchoi hobor po, ami goto koyek bojor dhuri degi Burmar Arakan state biline je state-an age, se state-ot je ei Rakhine majority jonogosti agon, tara dirghodin dhuri Arakan Army-r netritte ekkan andolon songram gotton, tara sadhinotar lai tara juddho gotton. Ebong bortoman porjaye ene tara sadhinota songraman, se juddhogan prai tin bhagor di bhag tara successful oi jeyon, matro kichu bagi agede. Se somosto hoborani tumi bekkani bekkune po. Ei obostat ene ami degitte siyot aro antorjatik chokro jukto oyon di. Orthat je Rakhine Prodeshot je Muslim minority, Rohingya nam dinei je Muslim minority un agon, se Muslim minority un goto ek dosok age hoite goto 4-5 bojor age porjonto tara ottacharito nipirito onei oi tara Bangladeshot icche refugee ijebe. Tumi bekkune hobor po, Cox's Bazarot prai 1 millionottun bej age ar bottoman milinei mili 1 millionottun bej tara sidu jonosongkya agon. Ikkine sei Rohingya unore Bangladesh sorkare etodin dhuri sahajjo sohojogita diye jer, khaddo drobbo diye jer ebong bibhinno bhabe tara odhikar protistha guribatte, jehetu tara Muslim, Muslim bei, Muslim brother-o sei totto lonei loi, theory lonei loi tara sohojogita guri etton. Sei sohojogita-anot ikkine aro notun partner jukto oyon. Solok babu holo je Pakistan, goto hille Pakistanottun tinjon brigadier general Dhaka dicchon ebong tara ekhono Bangladeshot obosthan gotton. Te tumi icche hobor po, er age ami sunnei je Pakistan senabahinir je bor bor officer, orthat ISI-or bor bor officer, itimoddhe ei jiyon do er age indi tara poramorso gocchon ebong sorbosej goto hille aro se ISI-or boro officer tinjon brigadier general Dhaka dicchon ebong tara bortomane obosthan gotton. Te tarar ejanar uddesho hi? Ami hobor pei je dirghodin dhuri siyot Pakistanor ISI ode jorito age Rohingya somossyanot, Arakanor ei somossyanot, ebong sei somare ikkine aro ami degitte ei je Arakan state-tan tara ekkan sadhinotar ekkan dar prantot icchon, tara kasakasi lummon, siyanore bondol guri dibatte ei ISI sei somare siyot Myanmar-or janta do obossoi age, te nichchoi sebo, jehetu Arakanore tara domon guribatte tara no patton ebong tara ikkine ei Rohingya soho antorjatik je sorojontro soler siyanot tara ongshogrohon guribak. Sei somare aro jara onno onno partner ei Rakhine Prodeshot bibhinno dhoronor tara je investment age, sidu Rakhine Prodeshot prochur sompotti age, sei sompotti somare investment age ebong sidu je bondor age, se bondorot investment age, tara ikke jukto oyon. Emonki poschima onno onno partner-o iyot jukto oyon biline ami pei. Ami kisudin age hobor pei je goto bojor, na, na, ei bojoro poilendi je iye icche, hi hoide, ei Jatisongho ei secretary te Bangladeshot icche, Bangladeshot ene ekkan te manobik corridor siyegi, Cox's Bazarot jeinei je Rohingya un do te siyot iftar gojje. Iftar gurinei guri te ekkan manobik corridor ijebe te Bangladeshor sohojogita siye ebong holibatte tara iyecchon. Siyan tara ei je manobik corridor-an, siyan America soho onno onno iyune tara siyon Jatisongho netritte. Siyan olode tara siyon de Arakan state-or ei je Arakan Army juddho gotton, tarare sohojogita guribatte jate tara ei Burmese janta loi, orthat Burmar je sorkar loi tara juddho gurinei guri tara ei tara sadinota lab guri paron kimba sadin guri paron, je uddessoan sofol guri paron. Sei jinissanore sohojogita dibatte tara ekkan manobik corridor siyen di bilinei ami etodin dhuri hobor pei. Potro potrika do icche, bibhinno alochona do ejer, Bangladeshor sobha somabejot je rajnoitik netribrindo tara iyot se somosto hodon. Hintu iyot ikkine ami degitte bortomane Ei je Bangladesh-e ekkan manobik corridor Rakhine-ore, orthat Arakan Express sohojogita guri diye gurinei je internationally prochar oye je etodin porjonto, se jinissan goto koyekdin age hoite ami degitte onnodige mor nejar. Bangladesh-e siyan Rakhine State-or sadhinotar manobik corridor ijebe judiyo prochar gocche ba sebabe mane antorjatik partner-une tara sohojogita dedon bilinei se ekkan sidik guri prochar oye. Hintu ami bortomane degitte siyan ulto dige gure, tar mane Bangladesh-e satte ei je mane Parbotto Chottogramot je Arakan Prodeshor je related je upojela agon, Nakkongchuri, Alikodom, Lama, sei somare Thansi. Ei serbo upojela siyot jorito agon. Ei je mane Rakhine State-or related. Se tinno upojela tara ekkene Bangladesh Army-une je antorjatik je manobik corridor siyanore bebohar gurinei guri Bangladesh-e tar dokken guri te bebohar gorette ei tinno upojela lonei loi Rohingya unore te siyot sosostro bhabe training dinei di siyot te mukto onchol ghosona guri dibatte Bangladesh-e gorette sebabe ham. Antorjatik partner-une tara hoito Rakhine Prodeshore corridor banebatte tarare sohojogita guribatte je uddessoan, hintu Bangladesh-e bebohar gorette onno bhabe. Ikkine ami degitte amar Parbotto Chottogramottun tinno serbo upojela ninei tara siyot ekkan manobik corridor nam dinei di tara siyot ekkan mukto onchol gotton. Hallai se mukto oncholanot Rohingya refugee-unore training dinei di ei sosostro bhabe iye gurinei guri group banei banei strong gurinei guri tara ei jate mane Rakhine-ot tara ei je Arakan Army-r biruddhe, Burma sorkaror biruddhe juddho guri para. Se jinissan tara karjokori gotton. Te ikkine iyanor phole amar hi or? Ami arette tinen jaga. Tar mane ei je Thansi, Alikodom, tarpore Nakkongchuri ebong Lama. Ei tinno upojelat tara jodi shoktisali obosthan goron, je refugee-un, orthat Rohingya refugee-un ikke ara iya Teknafot agon, sigunore bekkunore tara siyot mukto oncholot ani pelebak ebong tara sosostro oye guribak, Bangladesh sorkare, Bangladesh army-une tarare siyot fully sohojogita guribo. Sittun tara mukto onchol gurinei guri Rakhine-ot akromon guribo. Iyen olode tarar mul uddesho. He, iyen jodi odo jai, tahole amar ikke Kataga iyen nune site ami ene muri. Bangladeshor mane je ottechar nipiron aro sittun jodi tara tinno district nini, tinno upojela nini jodi ei mukto onchol goron, serbo upojela nini, se somare tara se mukto onchol gurinei goda refugee ani ani, se somare atte guri Bandarban dokhol guribak, Bandarban dokhol gurinei Rangamatte deba, Rangamatte de goda Hill Tracts-an tara dokhol guri felebak. Karon tara Islamic Brother-or je theory onusare siun Rohingya olode Muslim ebong Parbotto Chottogram je oboido settler-un agon siuno Muslim. Se somosto manuchun tara ekjog onei tara hi guribo, Bangladesh military-une Parbotto Chottogram oboido settler, Rohingya refugee ebong Bangladesh army, igune milinei mili tara hi guribo? Tara goda Hill Tracts-an tara dokhol guribo. Siyan olode iye. Te iyot ei je mane ei obosthan je soler, iyot ami digitte amar Parbotto Chottogramot je attoghati songhat soler, sei attoghati songhattan ami dirghodin dhorine egottoror maddhome bondo gurinei guri oikkoboddho andolon guribar je dak diye, hintu siyan ekhono bondo noi. Ami digitte Sontu Larmar netrittadin je JSS age, tar hoda hoda jigune solon, tara jigun sosostro group age Sontu Larmar, sigune se okko noyene noye tara hi gotton, ekhono attoghati songhattan bojai rakhon. Emonki goto hille hoide iccheyo juddho soler bilinei ami hobor peye. Khagrasuri district-or Diginala upojela. Sidikken guri soler bilinei ami hobor peye. Tahole iyen hi or jinissan? Ami iyen digitte ei je Sontu Larma te je attoghati songhat porichalona gore. Army une je Bandarbanot, Nakkongchuri, Thanchi, Lama, Alikodom niye ekkan mukto onchol ghosona gotton. Iyen related. Jinissan iyo related. Haron Sontu Larma indi te amare attoghati songhatot jorito raiye, undi army une tara siyan tinjon iyene mukto onchol ghosona gotton iye unolai. Ar ikkine bottomane hi oye, UPDF ebong onno anno je somosto manuchun andolon songramolai ready odon, ready obatte mane hoda batta hodon, tarare domon guribatte bottomane Bangladeshot ei Parbotto Chottogramor Rangamati, Khagrasuri ebong Bandarban ek jagat tara operation gotton. Itimoddhe goda Parbotto Chottogram 68an gramot tara raid gurinei guri bibhinno dhoronor ottachar nipiron gojjon, hoirani gojjon bile ama idu hobor age, ebong tara 13 jon manuj arrest gojjon. Je somosto manuchun andolon songramo hoda hodon, 13 jon manuj arrest gojjon. Tahole ikke buja jatte je army une Parbotto Chottogramot operation gotton Rangamati, Khagrasuri ebong Bandarbanor hiju ongso, sigun har sohojogita guribatte gotton, Sontu Larmar je group-un agon, je group-une tara ikke attoghati songhat saladon, se songhattanor sohojogita guribatte tara operation saladon. Tahole Sontu Larma je army uno sohojogita guri guri te nirmul guribar je policy salar, onnodike je Bandarbanor indi je serbo upojela ninei ni army-une je mane ei Rohingya refugee-unore mukto onchol ghosona gurinei guri se oncholan dokhol gurinei guri Arakanot juddho salebatte ebong Hill Tracts-or onnanno ongsot sittun tara juddho salebatte je tara se sorojontro ek Sontu Larmar ei je mane tar nirmulo tottor maddhome ei nirmul totto bojai ragebatte je army-une sohojogita gotton, operation gotton, onnodige je Rohingya refugee-unore mukto onchol ghosona gurinei guri Rakhine rajyo ebong Hill Tracts-ot tara aro spread obatte je haman gotton ek, dunuan ekkui ham. Tar mane Sontu Larma je Bandarbanot Serbu upojela loi je ei se Rohingya refugee-unore mukto onchol ghosona gurinei guri goda Hill Tracts-ot je ekkan tara probab bistar guribatte je haman gotton, Sontu Larma indi army-uno sohojogita loi je operation salar tar nirmul pontha bore bastobayon guribatte eki. Sontu Larma ekkine Rohingya-unore te sohojogita gorette. Tar hamor maddhome Rohingya-unore sohojogita gorette. Te senotte ami hotte ei je nirmul totto, orthat ei je bhratrighati songhat, siyan bondo gurinei guri amar ikke hi gorana dorkar? Amar dorkar te olode ikkine ei je army-une tin Serbu upojela ninei mukto onchol guri dedon Rohingya-unolai, siyanor biruddhe sochchar obar dorkar te. Sontu Larma te ancholik porisodot boi age, sorkaror ekkan ongso, ebong ekibhabe te Jummo jonogonor neta ijebe dabi gore, ebong tara Jummo jono odhikarottai andolon gotto bole dabi gotton. Tahole ei je mukto onchol ghosona gotton army-une, ebong mukto onchol ghosona gurinei se goda je Rohingya refugee-un sidu settle obak ebong tara je siyot boro boro ei je sosostro group gori tuli tuli sittun juddho guribak, te siyanor protest koi? Sontu Larma siyanor protest no guri te borong se eki army sohojogita lonei loi indi operation-or te sohojogita gore ebong operation salebatte sokranto gore army-unore dinei. Tahole Sontu Larma ikkine Rohingya-unore Parbotto Chottogramot se Serbu upojela soho atte gurinei goda refugee-unore goda Parbotto Chottogramot sore dibatte se sohojogitan Sontu Larma gorette. Tara ekkine sorasori se Rohingya-une Arakan Army biruddhe juddho guribatte ghosona dedon ebong ghosona diyon. Ei je International Crisis Group je protinidhibo sidu Rohingya camp-ot jeinei je tottoani luyegoi, je report-tan prokash gocche, siyot prokaccho bhabe hodonde Rohingya settler-une, Rohingya refugee-une, ami ikkine sorasori Arakan Army biruddhe juddho guribong. Amar ham olode Arakan Army biruddhe juddho. Tar mane ei je report-tan icche International Crisis Group-tun, tara ikke doubt gottonde ei Bangladesh sorkar ebong onnanno je ISI soho je group-un agon, se group-une Rohingya-unore hi hoide sohojogita dinei di, dole dale arm training ebong ostro sostro dinei di ikke tara ei Arakan Army biruddhe juddho gora hoide. Siyan ortho olode ei etodin dhuri tara sigunore sohojogita gocchon Bangladesh Army-une, ei Arakan Army-unore, tara ikkine se Arakan Army-une biruddhe aro Rohingya-unore lagei dedon. Haronotte tara etodin mone gocchon hoito tara jodi sadin guri paron, tara jodi udhikar pande oi, ei Arakan iye-une, army-une, orthat Arakan Buddhist-une, ei Rakhine-une, tara Rohingya-unore sidu nejade subide obo. Hintu jehetu tara sei Rohingya-unor somare tara ekmot noi, sidu janar ekmot noi, haron sei Rohingya-un olode Bangladesh-o manuj, tara Bangali ijebe swikriti tarayo eki. Se karone se haman no parinei tara ikke sorasori Rohingya-unore sostro bhabe shoktisali gurinei guri Arakan Army-uno biruddhe tara lagei dido. Se somare Pakistano ISI jukto age ebong antorjatik chokro jorito age. Iyen olode mane mul hoda noi. Tar mane amar katagaye nune site mui jiyen hoyong, siyen olode aro bej sittun gotte ole. Ami arekkan notun boro dhoronor bipodor sommukhin otte, se bepare sotorko guribatte ami ei je ei live-an guritte ai. Dhonnobad. Okay, okay, dhonnobad Sanjoy da, tor bistarito alochona lai. Ta jai hok, bap bhei ma bon lok, ami do hobor pei je Parbotto Chottogram-ot Islamic somprosaronbad sen hidu notun noi. Ei je Muslim jonogosti, tara hi hoide je jaganit jan, se jaganit prothom tara hi hoide protistha goronde olode mosjid. Tara upasonaloi. Erpore protistha goronde hi hoide madrasa. Ei je mosjid, madrasa sini tara sob somoi loge loge thai. Te sen tarar ecche ei je Islamic somprosaronbad tara jidu jan sidu gorondoi. Ecche senor bhuktobogi Lama upojelat ami sei. Hi hoide Nakkansuri upojelat sei. Se elakani tara hi hoide Islamic somprosaronbad guribatte bibhinno bhabe hi hoide tara ham gotton. Te sini do ami onek somoy ami Facebook-ot degi, ba Facebook-ot degi te onek hi hoide ama Jummo jador moddhe Tripura jador kichu ongso hi hoide se dhoronor padot purinei hi hoide lobot purinei, iya, dhormo antorito odondoi, se loge kichu Muro jonogostiyo agon. Te iyene amar loi osni songket. Ini sudumatro tarar ecche je porikolpona gotton sen noi, ini tara dirghomeyadi porikolpona. Te ini tara sukko bhabe porikolpona gotton. Hintu ami bujineiyo hintu ami ekhono no bujir. Ami ekhono hintu sini hintu eriye jelloi, poredi hintu amatte sini bipodjona bipode pare. Te jai hok, ei porjaye olode mui proshno gorim olode hi hoide Amit da sidu, Ei je crisis group-o report ecche, tar pore BBC-o soyong jeinei je hi hoide sakkhatkar loye goi bibhinno Rohingya gunottun, je tara je hi hoide bidrohi gosti banadon, tara Arakanot juddho guribakkoi, Arakanot juddho guri no ole hoyto tara onno hono poddo obolombon guribak. Ei je iyenot je hi hoide poschima shoktir hi hoide somorthon, plus olode ei je Pakistanor somorthon age, Bangladeshor somorthon age, tar pasapasi Lal Bahinir somorthon age, emonki soyong Myanmar-or Naypyidaw-o somorthon gorer. Te iyenor hi dhoronor probab pori pare? Ecche je hi hoide tin parbotto jelat senor somorthone, ei je kisukkhon age Sanjoy da holo je, 68an adam plus aro 10 upojelat hi hoide olode senabahini obhijan salar. Eccheyo Hudusurit hi hoide olode ikko doctor hi hoide polli sikitsok sibe dhuri nejeyon de. Orthat tararo iyen somorthone tara ham gotton. Se loge olode hi hoide army-une bol dedon. Te iyen ekkan bihot porisore ham soler. Iyen kintu sigon sagon noi, iyen kintu amatte ekkan hub ekkan red alert. Ibe ekko alarming. Kintu ami sibere hi hoide olode helai pelai hi hoide ami juddho guri guri ure dir. Ei bisoyani to hi sinte bhabona goron da, Amit da? Dhonnobad, Solok bhei. Loge bekkunore jiun viewers agon, tarare juju janang. Icche ami jiyen nina hoda hodo jer, biseshoto International Crisis Group-e, jibe Germany based Brussels-ottun iye gojjon, sorry, se International Crisis Group-or report-or bittite Rohingya-unore hi gotton, ami siyen poripekkite amar Parbotto Chottogramot hi odo jar, ar geopolitics-or hi poriborton icche, hi or, te siyen ninei ami alochona gorir, jehetu iyen Hill Tracts-or related. Ek somoy ami mone gottong olode Arakanor je problem anor, siyen bana olode tara problem. Te ultimately ikko ami ene ei somoyot ene buji parette tara problem an bana tara problem noi, se loge amar problem oi jiyegoi, jehetu iyot related oye de honna Rohingya une. Te Sanjoy da do hoi jiye already crisis group-e hi report gocche. Crisis group-e olode International Crisis Group-e jiyan report gore, puro world-ot, bichchot je je nana jagat crisis oi, bibhinno jador moddhe se conflict oi, juddho, biddosto, tarar somossani jini oi, sini tuli dhurinei hene somadan eja jai, te ekkan research gurine guri ekkan motamot de, report pesh gore, siyanor bittite. Te ei khetre judiyo te olode Rohingya issue ninei hoye, asole Hill Tracts CHT ninei te tuli no dhore, hi odo jar. Te ami bujji de olode bana iyot judiyo ba Rohingya ar Arakan issue ninei tara report gocchon, ei loge ama CHT an olode otoproto bhabe jorito age. Ikke tara report-or bittite siyan do ami bibhinno somoy dekkei, ar Rohingya camp-ani jini age Cox's Bazar-ot, sini olode tara je sosostro gustiun agon, tarare tara ekottrito gotton, ek loge nejadon. Te kichu mas agendi ami dekkei ARSA prodhan, RSO prodhan, bibhinno jagattun tara dujjon, tara kormi sodosso unore dhuri ai, jilon nejebar name tarare hi gojjon, bekkunore ek obar lai jor prochesta gojjon, Dhaka kendrik siyune. Te siyen ikko olode crisis group-e tuli dujje. Asole ultimate iyottun hi outcome ebo? Jodi sosostro gosti unore Islamikoron goron, Musulmanor dhormiyo sentiment an bebohar gurinei tara sadonde ekko Buddhist-uno biruddhe darebar. Jehetu ama Parbotto Chottogramot Buddhist songkhagoristho agon, Buddho songkhagoristho, Arakanot o Buddho songkhagoristho. Te by default, ikko judiyo tara Arakanore target gurinei, Arakan Army unore target gurinei, RSA, ISI, Pakistane ar olode dub bujje kingba Sinor, tara ar olode iyot Naypyidaw, Burma, Dhaka milinei guribar sadon. Arakan Army je tara prai olode Arakanor je jagani dokhol gojjon, siyan sabotage guribar lai se policy bo tara nejeyon, geopolitics-or policy bo nejeyon. Te nineni tara ekku sebakke olode siyen tara odhikaran no padok, se uske didon olode ARSA ar olode iye RSO-re, uske dinedi Musulman un, jiun Rohingya un, tarare hodonde olode toma jagat tumi firi jebagoi, sengirini uske di ai, ikke se probab pan ama idu hene porelli. Oneke ami mone guri se probab pan hene pore, jemon Solok bheibo ullekh gojje, Sanjoy dayo ullekh gojje, amar olode Bandarbanot je serbo upojela, serbo upojela Lama Alikodom, Tansiar, Nakkingsuri, ei bishes guri Nakkingsuri ar Alikodom bej sini goder. Ebong last je hoyek mas bhumi odhikoron, jaga dogol gojjon, siyen dega jiyede olode ei serbo upojelat bej oye Lama se jaganit. Te ar olode je poriman olode greptar gojjon recent somoyot, je 23 jon greptar gojjon, ami dikkei de olode sigun Bandorbanottun bej gojjon. JSS-or nam dine ar olode gonotantrigor nam dine sittun no jon, so jon guri greptar gojjon. Ar last indi olode tin jon dakat gurine greptar gojjon. Te ei je tara sudur prosari ekkan sinta, siyen jodi tara mukto onchol guri di paron Rohingya unollai, tara siyottun jemon Thansi agendi olode double eune thedak, Arakan Army-e thedak, tarare ekko olode bidire borei don doi. Jana mote tarare olode Burma bidire borei don doi. Ei je mukto oncholor probab pan, ami ekku mone guritte olode je iyan somossan or ekke ami jiyen mone gurir olode iye, iyeno loge Hello, mone hoi da sindi mo disturb gore parapang. To arekjon oi ni da, se pore te add guri. Accha, thik age, jai hok, thik age. Amit dara ekka mui hissu pore ejongor. Ei porjaye olode mui Pidi da sidu proshno obode. Ei je parbotto oncholot jekono ghotona ghodok, orthat parbotto oncholot senabahini bortoman agrasi bhumika palon gore. Agrasi bhumika not only ikko party, not only UPDF, not only JSS, not only hi hoide ML Larma JSS, not only hi hoide bole hi hoide Gonotantrik UPDF. Tara kintu byapok bhabe operation saladon. Bishes guri Bandarbanot dorpakor soler. Ami dekke de Bandarbanot bile hi hoide olode 13 jon manuj hi hoide docchon, duri dura hi hoide hodon egun JSS manuj. Orthat TC JSS manuj. Hoyekko bhangasora ostro duri dila. Tar poredi dega jatte hi hoide aro manuj docchon, sigun bile Gonotantrik UPDF manuj. Orthat tarar je agrasi bhumika, iyen kintu sudumatro je ikko dolo ugure probab porer sen noi. Tara bibhinno bhabe bibhinno dolo ugure probab peladon. Tar pasapasi ecche delong hi hoide ei je Hurusuri, Hurusuri sudu UPDF elakat akromon gocchon doi, sudu ikko policy ecche dhori nejeyon doi. Tar pore bile hi hoide olode Diginala sudu docchon, aro maricche dorodon. Emonki iyen byapok bhabe hi hoide tara hi hoide procharona saladon, emonki olode attack gotton. Ta iyen amattun baba poribo de tin parbotto jelat je hono sena aggression, settler aggression, ar olode hi hoide je hono Islamic aggression ok, sibe hono dol no bajibo, sibe bajibo de olode Jummo jattore. Adibasi Jummo unore target dinei tara olode hamla guribak. Tara olakke hono elaka no badon, tara hono dol no badon. Ta kintu tar poro edokkani bujana poreyo, iyot tin parbotto jelat hi hoide party gune olakke iyeni socheton no odon, emon uskanimulok boktobbo, Facebook-ot bibhinno uskanimulok boktobbo, bibhinno fake ID loi tara uttejonamulok boktobbo, omuk dolottun somuk, iya, atto jon mocchon, somuk dolottun 10 jon mocchon, etotuku ekkena porjonto lojja nei, eto nirlojjo behaya tara, se hodani honde, no lajan tara, te iyenor te hi bhumika oi pare? Tar pasapasi dega jatte hi hoide, 1997-ot chukti sakkor oye, chukti poroborti, Parbotto chukti motabek tin parbotto jelat je army karjokrom soler, siyen do chukti, iye do susposto longhon. Ecche je Bandarbanot hi hoide Ruma, iya, sorry, Lama, Alikodom, hi hoide Nakkingsuri, Thansi je hi hoide Islamik somprosarobad soler, army gune je hi hoide MOZ, military operational zone ghosona gurinei tara je karjokrom saladon. Te iyeni bishoye ekhono porjonto ancholik porisodottun ami hono ekkan statement no delong. Te sar poriborte hi degette ancholik doloni olakke tara tara hai gotton. Iyeno porinoti hi oi pare da? Mor proshno ta sidu. Okay, dhonnobad Cholok babu. Actually, tui je proshnogan gurile, siyen do ekko Parbotto Chottogramor hi nang hoide sigon gurobo hobor pai. Jigune ancholik dolunor, ancholik dolor netagunor ba kormigunor hoda no hom mui, kormigun do hade nirdesh paleye. Te Parbotto Chottogramot je ancholik netagunor je siddhanto, je hi nang hoide motadorsho, motobad, karjokrom, kormosuchi ba tarar uddesho lokko, Parbotto Chottogramor ekko sigon guroyo hobor pai, ini sompurno hi nang hoide ei attoghati. Ar bottoman prekkhapote je poristitiyan dar oye, agedi goto 27-28 bojore je ekkan tarar iye elo, sinta bhabona elo ba ekkan poristiti elo, ja hok siyan mana jai. Kintu ei muhutte Hasina potonor por por ba ei muhutte je gontai gontai din daily daily je poristiti palta, Te Omullo Sanjoy da je hodagan hoi jeye, Amit da je hodagan hoi jeye, siyen olode ekoi hoda je agedi ami mone gottong bile Parbotto Chattogram hi nang hoide somossagan onno bishoy, ar Rakhine somossagan onno bishoy. Te ikkunu amar Parbotto Chattogram ar Rakhine State-or moddhe plus hi nang hoide ei je bhougolik obosthan khetre ekkan sudu bhu rajnitik holeyo bhul obo, antorjatik hi nang hoide rajniti toiri oye iyot Parbotto Chattogram ar Rakhine State ninei. Te ekkan hoda olode, ei je ama dolune ba specially Sontu Babu, specially Sontu Larma ba tar neta kormigune je jinissan tara onudabon no gotton ba hobor no pang iyen UPDF-o netagune onudabon gotton kina ba tarar mogojot duger kina. Te iyot olode je ei poristitiyen doi, ei khone khone je poristitiyen toiri or, siyot judi ami dole sinte bhabona gurinei judi egiye no jei, ami do thogibongoi. Aro ekkan sobcheye boro guruttopurno hoda olode iyen, je ei iyeganot, ei juddoganot je dole mada hele janibo, de je dole hi nang hoide sinte bhabona guri janibo, je hi nang hoide mogoj hi nang hoide bebohar guri janibo, siyot tei win obode. Te iyen ekkan sotto hoda, mui hoi dong mor bektigoto khudro gyanottun hongotte mui. Parbotto Chattogram ar Rakhine State-ot ikkunu porasokti dejor hi nang hoide abirbab oye. Iyot bele hi nang hoide Bangladesh sorkare juddo gorer ta noi ba onyo onyo gune plan gotton ta noi, iyen ekkore antorjatik bhabe hi nang hoide manuchchune iye gojjon, jog don di. Te ekdige emon oi pare ami sinde guritte, amar je durodorshi monobhabban age, ami sinde guritte ek do hi nang hoide Gaza upottoka dokke oi pare, Rakhine State ar Parbotto Chattogram, Bangladesh ar Burma simanto moddhe se elakabo bishesh gurinei. Ar judi thik moto judi solede oi, hoito ama dokke songkhalogu somprodayanor muktir dorjayo oi pare. Ami jen babir ai, jen sinde bhabona gurinei per. Te ikkunu ditiyo olode amar ei muhutte ekota oinei ba okko onei oi, otit boli jene jei, ei je iye nari suri merameri soler, ba hi nang hoide ei jabot durinei jinis solasoli oye, sini bondo gurinei ba egottor oinei judi specially Sontu Babu judi ekko okko de ejede oi, ba netritto de ejede oi, se ancholik porishod tar ohongkar, tar ego, tar ekocchotro adhipotto pelenei judi hono ei bhu rajnitiyan judi alochona gorede oi, amatte better oi bili mui mone gorong. Te aro ekkan olode ami tigi no paribong, ikkunu Bangladesh sorkaror besi amar ikkunu oi je Islamic moulobattan sottur oi dareye. Oi je kissukkon agedi holung mui gontai gontai khone khone je poristiti change or. Ta ami mone gottong agedi na de ei Rohingya gunore ei iye porichalona gorer ba sostro banei dette Bangladesh sorkare. Te ami goto hille hobor pelonge ba porsu hobor pelonge ibe Bangladesh sorkare noi. Te goto hille proti second-e iye, proti gontai hi nang hoide iye poristiti paltiye. Ei je ami goto hille hor, ekka hoda jog guri dong, ei je hi hoide, IS, iya, Pakistanottun tinjon brigadier ecchon. Tinjon brigadier elaka ecchon, se elakat. Continue. Accha, siyen olode sposto. Siyen olode sposto. Te ami bekkune hobor pei Pakistane olode juddobaj. Pakistane olode duniye hi nang hoide se iya terrorism iya karjokorom ani porichalona gore. Te jara jara iyenot hi nang hoide road map ageyon, ei je Parbotto Chattogram, orthat oi iya Burma border ar Bangladesh borderor moddhe je ekkan game point dar gojjon manuchchune, siyen porichalona gotton Pakistanore dinedi. Jemon mone gor, judi je hono jone gaj hotta don de oi, siyen ebode Pakistanottun, hintu dedon de arek dagiye. Te ikko jehetu ISI ba Pakistane jehetu siyot sommegi, te sutorang parshoboti manuchchune iyo bele olo guri thebakke siyen bishoy noi. Te obossoi hi nang hoide dumuluk solibo Parbotto Chattogram soho Arakan State-ot. Te amattun iyen bujona usit, amattun ekkan shokti sonchoy gorana usit, amattuno prostut thana usit. Ei je Rohingya gune je etton, te amar sobcheye dor olode iyen, Rohingya gun olakke do ekdige Islamic moulobadi gosti, kottor Islam, Muslim, tarpore tara do haje poristitiyan goda bisser moddhe hobor pan tara mon manosikotai. Ditiyo olode Rohingya gun amattun besi pisiye pora jati. Amattun besi hi nang hoide sikkahin, amattun besi hi nang hoide tara opodatto. Te sutorang tara jokkene hi nang hoide bondukko ostrobo jokkene pebak Rohingya guni, sekke tara ar hissu bujidak noi. Ta alada rami rebakke tara. Gaza upottokattun beji bani dibak Parbotto Chattograman. Te arokkan hoda olode, jokkene ei je iye Sanjoy da je hodagan holo, tara je serbo upojela Bandorbanottun je Rohingya gunore dedon, siyen hintu amatte puro boyaboho, Rakhine State-otte boyaboho, puro bhu rajniti boyaboho. Amare puro nischonno guri dibak, amare puro sej guri dibak. Toile amar ikkunu somoy olode Parbotto Chottogramot ekmatro upai amar nijore hi nang hoide protirokka bebosta guri tulona nijoder moddhe. Ami jodi nijere nije jodi protirokka bebosta jodi gori tuli no pari de oi, tahole ami puro buruj udibo. Iyen olode hoda. Te arokkan olode mui je Sontu Babu prekkapottan mui ekka guri hong je ami je child line-ot didi olode Sontu Babu hi nang hoide te Rohingya gunore sahajjo gorer. Bek hoito tara manuchchune hoi paron ba keu manche blame guri paron amare, Sontu Larma hene Rohingya gunore help gorer. Siyen olode indikke Sanjoy dayo kisu bisleson gojje, muiyo ekkana guri sot jog guri dong. Sontu Babu je hi nang hoide bottoman prekkapote je bhu rajnitigor prekkapote poristiti sapekke je te ekhono porjonto maramari gorer, ekhono porjonto te je griho juddho dage nijore nije maramari gorer, siyenor orthogan olode ekoi Rohingya gunore ba Bangladesh sorkaror policy, bhu rajnitikanor policy re somorthon dena. Karon Sontu Babu do ei muhutte te honodin sorkaro biruddheyo noi, Sontu Larma ei muhutte hono bhu rajnitigor sapekkeyo noi. Te jehetu jen gorer, bana tar bektigoto ui hi nang hoide uggo mafia gang-e jinis guri gorer, te sinikke guri gorette. Te ikko manuchchune hoito hoi paron tumi bana Sontu Larmare hitte gobo ba Sontu Larmare hitte hobana ba onyo onyo dolunore hitte no ho. Te ikko hoda olode te do sorkaro power-ot agede, khomotagan do te agede. Sontu Larma jodi saide oi, jenekke guri khone khone, ghontai ghontai poristiti change or, Sontu Larma jodi saide oi, ghonta 30 minute-o bidiredi poristiti change obo Parbotto Chottogramot ba bhu rajnitigot. Karon te ekko neta, ekko montri, ekko minister, ekkan khomota antorjatik bhabe swikriti ekko neta te, tattun ekkan porichiti age, mane Jatisongho idiyo tar land age, jog sog age. Te jehetu te sidokkani brihotto sartho, jatiyo sartho pelenei ebong amar Parbotto Chottogramor je ostitto songkotor je ekkan je poristiti dar oye, siyen loi upekka gurinei te je bana nijo khetre iyen sodenei age, te olode te siyen do puro amar jatiyo sartor poriponthi. Ei siyen olode hoda. Te ami judi Sontu Larmare judi bulot duri di oi, Sontu Larmar je tar onoitikota, tar je rajniti bimukkan judi ami alochona guri di oi, ami judi Sontu Larmar birodhi hole di oi, ba tara judi tokma don de oi, ba ami judi UPDF oi pei di oi, ba jatiyo sotru oi pei di oi, obong, mui do om, mui do ready siyen, mui hocche proud. Mui do, mui senotte mui manchore kisu honge mui, mui do Bibhishon. Mui de Bibhishon, mui Progga Daboi, Parbotto Chottogramor Bibhishon mui. Eiyan, siyan olode hoda. Dhonnobad. Mui aro judi somoy pele aro hom. Okay, dhonnobad Priti da. Ta, jai hok, ta amiyo ecche hi hoide amar alochona bej dirgo no guribong. Ei porjaye olode mui ei je Arakan Army gunor je songram, tara je biplob, sen amar dhormiyogoto bhabe ok ba hi jatigoto bhabe ok, amiyo bolte gele hi hoide ekoi sutre, ekoi sutre hi hoide ekoi jati, Rakhine jati ijebe ami tarare hi hoide somorthon janei ba amar ekko ongso ijebe amar, amiyo tarar loge hi hoide otidor ekkan oitihasik goto bhabe somporko age bidai ami tarare somorthon janei pari, osubidhe nei siyen je tara biplobban, tara songraman sofol ok, sarthok ok, iyen. Ta iyot ekkan bisoy olode, ecche judi ami judi ei bisoyan judi sochchar no odi oi, Bangladesh sorkar totha hi hoide poschima shokti plus olode hi hoide Pakistani moulobadi shokti, Bangladeshor moulobadi shokti, je Bandarban, Cox's Bazar hode suru gurinei, bibhinno jaga bebohar gurinei tara hi hoide Arakan Army-re akromon guribakkoi. Ei somoyot jodi ami nirob bhumika palon guri de oi, Arakan Army-re jodi ami sohojogita no guri de oi, te iyen hi barta ekkan de je ami amar as a Buddhist ijebe, amar hi hoide jatigoto bhei ijebe, oitihasik bhabe amar somporko age ijebe, ami jodi Arakan Army-re somorthon no guri de oi, iyen do hi hoide boro dhoronor bhul obo amatte. Ami jodi sorasori juddho guri no parileyo, ontoto pokke ama bhumi bebohar gurinei tara hi hoide Arakan Army-re akromon guribakkoi. Ami hi iyen somorthon guri pari? Sanjoy da, proshno mot ase to. Accha, dhonnobad Cholok babu. Mui do mor ei puile je mane prekkapot alochona gocchong, siyot o hiyong. Iyot je tui hole je amar tara oitihasik bhabe somporko, amar dhormiyo somporko kimba jatigoto bhabeyo mane kachakachi, sei ijebe amattun somorthon gorana dorkar. Se badeyo, ei somosto jinissan badeyo, ei je bhu rajnoitik Ebong amar rajnoitik sartho, orthat amar ostitto tigebar sarte amar tarar sohojogita gora poribo, somorthon gora poribo. Siyan hidikke guri guribo, siyan olode bastob obostar poriprekkite obode. Orthat ei bastob obostar, bastob ei somadan kimba bastob ei kormosuchir maddhome siyan obode chinta bhabona gurinei. Hintu taraloi amar se khetre obossoi ekta poribo. Ar arek khetre ekta poribo de tar karon hotte ei je antorjatik Islamic chokro iyot jorito oye, Rohingya je Muslim agon, tarayo fanatic Muslim, ebong Parbotto Chottogramot je oboidho settler un agon, tarayo fanatic Muslim. Sutorang ei Rohingya Muslim ar Parbotto Chottogramor oboidho Muslim, tara ek onei oi, tara hi guribak? Odikke iya sindi Arakan Army-re attack gotton, guribak ebong Arakan Army biruddhe juddho guribak, eki somare tara amar biruddhe juddho guribak. Karon tara ek. Tara Muslim Brotherhood hoi othoba fanatically tara jehetu obiswasi, siyot ei je International Crisis Group-o te report-tan gocche, siyot ekkere sposto ullekh gocche, tara non-believer-or biruddhe juddho guribakke. Se report-tanot lega age. Tumi siyo puri dole dale se report-tanot lega. Tar mane hi? Amiyo non-believer. Tar mane ami Muslim noi, mane non-believer. Kaje amar itihasgoto, jatigoto ebong onnanno dhormiyogoto sittuno aro bej olode tara eigun olode uboyor sotru de, tara amar common sotru de. Ei je Islamic je fundamentalism, ei je Islamic je antorjatik je tara chokro, ibe olode amar common sotru de. Se karoneyo amar uboye milinei mili ei common sotrur biruddhe lorai songram gora poribo. Siyan hingiri obo, siyan bastobota onusare obode. Iyeno ekkan sotto hoda. Tahole ami iyot poriskar bhabe ami dharona pette, ami je icche Rohingya iye unore Bangladesh Army une ebong antorjatik je chokro, Islamic je fundamentalist chokro, se Pakistane sorasori jorito age, se somare se fundamentalist chokrobor jara related, ami mane iyot ullekh gocche, mane Priti babu ullekh gocche, se Singh kimba Amit babu teyo ullekh gocche, Sino kimba onnanno je Western chokro, jigune tara Burma, sorry, Myanmarot je somosto bidrohi group-un agon, se bidrohi group-unore sohojogita dinedi Myanmarot jantar biruddhe tara sohojogita goron, siyen olode Western group. Te iyot jinissan khub jotil, jinissan khub dole dale mane porjobekkon gora poribo ebong sohoj soge, hali soge sele jinissan dega jede na. Iyot hitte mane Western chokrobo jorito age, iyot hitte International Islamic chokro jorito age, emonki iyot je mane Sinor hodai hoiche hitte jorito age. Iyen olode geographic politics, geographyr politics ebong sarthogoto politics. Sartho karone jemon icche tumi Modhyo Prachyot so, ei je Modhyo Prachyot je Gazat icche bojor dhurine siyot ottachar nipiron soler, boma hamla soler, akromon soler, palta akromon soler, ebong siyot honna jorito age, je Western chokro jorito age, tumi poriskar bhabe degor, America to jorito age, se somare Western, ei je Europe, Germany ho, France ho, mukko tara bekkun jorito agon siyot. Ekibhabe tara judiyo mane hoyto Palestine-or pokke hoda holeyo tara muloto Israel-ore tara somorthon goron. To Germany ebong America olode sorasori tara. Ar baki uno lokke sorasori no hole tara bibhinno bhabe jorito agon. Hitte sartho, nijor sartho rokka guribatte tara se haman gotton. Thik iyeno Parbotto Chottogramot je serbo upojela ninei je ei Rohingya ei soronarthiunore sostro gurinei guri je tara Arakan Army biruddhe juddho gore, Burmat tara odhikar adai loi juddho gore ba, sittun aro besi mane bhoyaboho amar olode ami ekko sigon jat ijebe ami enei bottomane jebhabe Bangladesh sorkar ottachar nipirito nirjatito oi ai ami muri jelloi. Te siyot jodi aro ei international chokrobo jorito oi, tahole tumi buji paro je jinissan hidikke obo. Te haje ei muhurte mui iyen hombe, jodi amar ei je international je chokro je soler ebong Bangladeshor je ottachar nipiron je soler, sittun uttoron ghodebatte obilombe amar maramari bondo gurinei guri amar nijor sartho rokka guribatte amattun hi hoide prostuti lo puribo. Te se prostutian ami loi no paritte hitte amar griho juddhor karone. Amar moddhe maramari soler, icche je maramari soler, gelle eliyo solli, siyan olode ottonto dusongbad amar lai. Te senolla ami bar bar ei je Priti babu hoi jiye, ei je ami bile Sontu Larmare somalochona guri, Changma hoda honde ami bile goba soba guri. Ami goba soba no guritto. Uju hodani hotte, je hodani hor sotto hodani hotte, ebong se sotto hodani hotte jene je jibe sur gorer, jibe dagati gorer, jibe onnai gorer, ami ta hoda hobebo. Iyot esposto iyene ami mane dege ditte manuchune degodonde je Sontu Larmar se nirmul policy-r karone do griho juddho solette. Te jodi se nirmul policy, ei UPDF biruddhe kimba onno haror biruddhe nirmul policy bondo gore, Siyen bondo gurinei guri te jodi okko policy dharon gore, tahole ses. Icche ses oi jebo griho juddo. Icche jodi hoide oi, ami nirmul policy bad dinei di ami okkor policy dicche, ba okkor policy bicche juri, icche ses oi jebo. Amar moddhe hanahani maramari. Se karone. Te siyan no gore rinei icche ami tare hotte. Siyan hono goba soba no guri. Ar se hodani tare hona haron te sorkari khomota grohon gurinei guri sorkarottun khomota lonei loi te se hamani gorette. Sorkaror sohojogita lonei se hamani gorette. Je hamani sorkare gorer amar biruddhe, se hamani te sohojogita dette. Se karone ami hobette. Iyot hono goba soba noi, goba gobi noi. Ami ole tare bektigoto bhabe de no pari, te amar babor sotru elo, ajur sotru elo, no. Siyan noi. Amar jatto rokka guribatte, jador satto rokka guribatte, amattun hobo pare ebong jador satto rokka sekke obo, ami jodi maramari bondo guri, bekkun okkoboddo onei andolon songram guri. Siyot ei je Cherpu upojela ninei ebong Rakhine iye ninei antorjatik ebong Bangladeshor sokranto soler, sittuno rokka pebo. Ar se bade je ekko operation soler ebong army unor je ama je divide and rule policy soler, ottechar nipiron, sittuno rokka pebo. Haje ei je bottomane bissoan jidik guri soler, je jar sattote ham gotton. Tumi dego, icche Iranot akromon or, Israel, Palestine-ot soler, Ukraine-ot juddo soler. Te se badeyo aro bibhinno jagat juddo obar moto mane ekkan poristiti toyar oye. Ei se poristitianor ekkan ongso ijebe icche Thansi, hi hoide Nakkongchuri, Alikodom, ei Lama ninei Bangladesh Army une antorjatik sohojogita loi siyot tara mukto onchol gotton. Ebong se mukto onchol gorana mane olode amar lai boyaboho siyan. Amar lai olode boro dhoronor humki, amar ostittor humki, ere do humki or, siyan aro jog olode international chokro jukto otte siyot. Siyan olode boro dhoronor amar humki. Senotte manuchunore soseton guribatte ami hodan hoi ditte. Sontu Larma do te nije se hodan no hor, te khomota iya age ancholik porisodot, te Jummo Jonogonor neta holine dabi hone boi age, te no hor ine amattun hobore, ebong te jiyan no hor, ebong jiyanor darai amar khuti oi jebo, siyan ami degei ditte. Siyan hama gobagobi no guri. Manuchune jodi gobagobi honde oi, mui homme te gobagobi bolte hi bujai? Kahake bole? Pore ju. Je manuccho hoi ami gobagobi guri, mui tare proshno gurim be, gobagobi kahake bole? Gobagobi hi siyan? Iyot hono gobagobi bektigoto hono sotruta ami nei amar. Bektigoto bhabe harlo gobagobi nei. Rajnoitik je uddesho amar je jonogono, Jummo jonogonor muktir uddesho ebong ostitto rokkar, se karone amattun gobagobi gora pore mane, somalochona gora pore mane gobagobi noi, tare bhulani degei de porette, te bhul porette, seno karone ami je dhongso otte, se jinissan hoborette. Dhonnobad. Okay, dhonnobad da. Te amiyo aste guri sej guribong. Te e porjaye mui hiju hoda hong je ami hobor pei Parbotto Chottogramot ek somoy hi hoide amar Jummo odhusito onchol elo, ami songkhagoristho elo. 1980 Ingrejit hi hoide settler punnobason ode ode somotolottun 3 lokkhadik je settler hi hoide pahari oncholor punnobason oyon. Sokke kintu amar socheton no ose delo. Sokke ami hi hoide ei bisoy nini socheton no elong, rajnoitik bhabe ekka picche elong, bidai olode durdoshi sinta bhabona no elo bidai. Ecche tin parbotto jelat settler songkha ecche bari jeyondoi, tara 52 plus, ami hi hoide 48, ami homi jelloi. Thik sebabe olode bortomane je Islami somprosaronbad sokke hore je suru oye, ikke je soler bortomane bepok hare, tar pasapasi Rohingya jonogostir hi hoide Parbotto Chottogramot aste aste hi hoide punnobasito odon, tara bidrohi gosti guri udodon. Iyen jodi ami ejo hela fela guri de oi, iyen kintu amatte ekkan biret red alarming iyen. Ama kintu moha bipod songe samne opekkha gorer. Tin parbotto jelat amar party-gunor proti onurodh thebo, se loge olode jonogonottun sochetonota obolombon gora puribo. Jodi ami iyen socheton no oide oi, ami kintu samne moha bipodot hintu poribong. Sudumatro je tin parbotto jela noi, sohor oncholot hi hoide amar Jummoguno nirapod no thebak. Senotte ami bar bar okko ahban janer. Ami do suru hoite hoye, ami hono bektir biruddhe noi, ami hono ancholik porisodor biruddhe noi, ami hono ekko dolor biruddhe noi. Ami sette brihottor jatiyo oikko, brihottor rajnitik doliyo, bohudoliyo oikko, jouto andolon gori tulibar chesta goritte, nuo andolon. Ecche amar bhumi hi hoide ostitto hi hoide nicchinnomor sommukhin dega oye. Ecche amar ostitto, amar jatiyo ostitto hi hoide bipunno oi jeyegoi. Ittun amar uddor obar sele oikko poribo, oikko betito hono upai nei ar ikkini. Te bap bhei ma bon lok, ami hanahani maramari no gurinei, ebar somoy ecche ujebar, ebar somoy ecche egottor obar. Tumi jodi egottor no ole, jodi bikolpo bebosta jodi goron gora porede oi, sokke kintu amare dos di no pariba, ami bar bar se hodagan hor. Arekkan jinis, tumi borosa rago, o hule, e hule, somorthone, ei ham solibo, Ei egottor andolon solibo, ami jotokkon porjonto egottor no paribong, totokkon porjonto amar hoda, holom, amar ini continue thebo. Emon somoy jodi amare baddo no goccho, ami bar bar onurot gurir, ami tomare onurot gurir, amare baddo no goccho. Te jai hok, jodi Pidi da hiju hoi, 1 minute-o bidire ami ses guri dibong ama hodagan iyot. Te jara jara ama onusthanan seyo, tomar mulloban montobbo ani iyot goccho. Ekka murot puri babi seyo, murot puri babibar somoy ecche. Ikke olode ama bidire hi hoide, hanahani, maramari, beye beye moramori obar somoyan kintu ami kintu onek hara hintu loss gurir. Iyen kintu amatte hub ekkan hintu bipod songket, mui bar bar hodan hom de ai. Te age bekkunottun mui bidai janilung, Pidi da, tui ses guri de, somaponi boktobbo dinei di, somaponi tor hi hoide montobbo an gurinei, bekkunore mo pokkottun juju. Okay, dhonnobad Solok bhei. Te muiyo besi lamba no gurim, short form-e je hodagan hom, siyan olode ei torun projonmo ebong hi nang hoide amar gabucche utti boyosi pogunor uddeshe ebong plus hi nang hoide ei je JSS neta kormigunor uddeshe jen hom mui, siyan olode agedi bar bar ami ekkan jinis campaign guritte, ama je GIP CHT tun ko, amar ei The Voice of CHT Youth pokkottun, kimba ami bektigoto bhabe kimba ami jouto uddoge ami jiyen Parbotto Chottogramot establish guribar ser, jiyen ekkan probab bistar guribar ser, siyen bile hono rajotto kaim guribatte noi, siyen bile hono protipokko dolore durbol guribatte noi, domon guribatte noi. Siyen olode ami je probabban bistar guribatte ser, siyen olode Parbotto Chottogramot sosetonota, awareness pelebatte. Siyen awareness-an hi, sotorko iyegan hi, siyen olode amar jatiyo mukti. Ba ami henekke guri ei aggression-ottun mukto obong. Bishesh guri Hasina potonor por bhu rajnitik prekkhapote je ekkan ei rajnitik sason bebosta icche, siyen olode dhormiyo moulobad. Je dhormiyo moulobadtane honodin bana bele sason bebosta loi kimba bana khomota loi ba rajyo loi te sontusto no thai. Tar ekkan guri uddesho lokko, siyen olode tottun Musulman o puribo ba nam poriborton gora puribo, sanskriti bisojon di puribo. Tai honodin je moulobattane Parbotto Chattogram sason gorer, iye, sorry, Bangladesh so puro Parbotto Chattogram sason gorer ebong jen ejer, including Rohingya guno hoda batta jodi hoide oi, Rohingya guno se obosta. Tarattun hono bile songkhalugu, bile hi nang hoide bhinno jatisotta, boichitro, bile hi nang hoide bhinno dhormo, onyo jador proti, onyo dhormer proti, onyo sanskritir proti bele tara sohanubhuti age, bile morjada age, respect age, siyen tarattun nei de. Sutorang amar ostitto puropuri boyaboho. Amattun jodi bajibatte ole, amar bhasha, okkor, sanskriti, oitijjo, culture, purbo purusder bhumi jodi rokka guribatte sele ole, toile amattun rukhe dara puribo. Amattun oikkoboddho owa puribo, amattun sinde bhabona gora puribo, amattun monostattik bhabe unnoti owa puribo, amattun hi nang hoide henekke guri iyenor protihoto guribong, ei onnai hi nang hoide aggression-anore henekke guri protihoto gurinei ami tigi thebong, siyen bebosta gora puribo, siyen sinde gora puribo. Ami siyen oi gurittei. Te ditiyoto olode je bisoyan ei je bortomane bhu rajniti ekkan prekkapottan dar oye, ami iyenitte hamot no lager. Senotte do amattun abeg eje do, amattun abeg eje do. Ei je ami hitte amar sogor samne hi nang hoide amar jat dongso oi jalloi, amar sogor samne hi nang hoide ami bhumi arer, amar sogor samne hi nang hoide mile, iya, ama ma bonun hi nang hoide dorson gora hadon, amar sogor samne hi nang hoide iya, gola habinei manuj mari feledon, amar sogor samne ei je Santosh Gantosh upadi dinedi military gune hi nang hoide tara arrest gotton, he, je hi nang hoide nirjaton nipiron gotton, ei ama sogor samne to, amattun abeg eje do. Te ditiyo olode, hoda olode jen je PCJSS somorthok, Sontu Larma somorthok ba Sontu Larma neta kormi gune je ekkan blame goron, ami bana Sontu Larma jehetu gobele Jummo jatiyo neta, ami bekkune manon, tara hi nang hoide ami itte somalochona gorir. Are baba, tumi hon jugot, tumi hon jugot, hon somoyot bosobas goror tumi? Ei hodagan do ami tomare hobojje, ei hodagan do ami tomare blame guri guri jitte edok bojorot. Ami je Sontu Larmar biruddhe hoda hor, ami je Sontu Larmare somalochona gorir, ami je Sontu Larmar netrittodin PCJSS-ore je somalochona gorir, sen olode rajnitik prekkhapotottun. Borongso Sontu Larma ebong tar neta kormigune, Sontu Larma somorthokkune amare bektigoto bhabe hi nang hoide choritro honon goronde, bektigoto bhabe akromon goronde, huguro so, suguro so, ei je sur, daget, haraga, omuk somuk hi nang hoide bibhinno tokmani di amare bektigoto bhabe akromon goronde. Ei muiyo to hille, mui bektigoto bhabe akromon otto. Mui to sini loi hissu no hong. Mui do sini loi hissu no hong. Canada-t mo biruddhe mamla gorana, Canada-ttun more deport guri dena, porichalona gorana, mo biruddhe hoda hona, mo biruddhe hi nang hoide campaign gorana, party gorana, mui do sini bekkani hobor pang do, te mui do sini hissu no hongor, mui do sini puro nakos gurinei agong. Te mui bortomane jini hongor ba jini gorongor, sini do bekkani rajnitik prekkapot do. Mui do Sontu Larmar choritro honon guri no dongor, mui do Sontu Larmar poribaror hono choritro honon guri no dongor. Mui do iyen sotto de je tarar itihasot sakki agede, tara nije hobor pan mui Sontu Larmar paribarik hinade choritro hononottun mui tarare bajeyonge. He, goda blogger hi nang hoide, lekhok hi nang hoide, awaj mui egottor gocchonge Sontu Larmar choritro bajebatte. Tarar hi nang hoide jekkene Sontu Larmar nadinno hi nang hoide jokkene viral guri don. Are mui ecchonge do egiye. He, mui de manuchunore egottor gocchonge sini iya protibad guribatte. Te sini hi guri pello nadi tara? Are ikkunu je hi nang hoide icche moto social media-t amare gali galaj don de, hi nang hoide hutro baccha, suguro baccha, jador mada, hiye omuk somuk, UPDF tokma lage don de, sini bektigoto akromon do. Ta ami do sini bektigoto akromon no guri do manuchunore. He, sini sinte gorana usit do. Ekko neta oinei, ekko neta kormi oinei tomar ekko je PCJSS neta kormi gunor je achoron tarar, sini hi achoron? Sini ekko manchor achoron dhora jai? Je jagat hi nang hoide ami hono okko bhabe hi nang hoide alochona guribong, hinekke guri amar aggression rokka gora jai, hinekke guri amar hi nang hoide ei je ekkan bhu rajnitik prekkapot toiri oye, siyen hinekke guri ami sujukkan loa jai. Umile ami hotte do, iyot je antorjatik hi nang hoide je rajniti prekkapot dar oye, jigune bora shokti deje juddho gotton de, Bharot, Bangladesh ebong Burma borderot je ekkan hi nang hoide biret hi nang hoide iye dega jar, hi nang hoide juddho dega jar. Ei juddhoganot judi ami mogoj hele janile, judi hi nang hoide ami bebohar guri janile, amar win obonge, amar hissu gora no poribo de. Ei bhu rajnitik prekkapottanei amare hi nang hoide ama odhikar, amar ostitto rokka guri dibo de. He, ami siyen loi hotte, te sini no gurinei hi nang hoide Sontu Larma maramari gorer, tar mane do te sasok gosti aggressionor hi nang hoide iye porikolpona bastobayon guri dette. Te jatiyo sotru honna de? Ami jigune hi nang hoide rajnitik bhabe alochona guri ami Parbotto Chottogramor sotru olonge, nahi hi nang hoide jibe jade jade maramari gorer sibe hi nang hoide jatiyo mukti andolonor neta olode? He? Iyen olode hoda. Ja hok, te muiyo ittun pare hissu hobar no homa, hobar no semar. Te iya, Sanjoy da, tui aro hissu hobe kina? Okay, Sanjoy da, tui hissu hobe, okay. Ei je mane ami icche alochona bo gorlong je ama Bandarbanor tinno upojela ninei je antorjatik siyot Islamic gosti ebong onnanno gosti je jorito odon di, ebong siyanor phole Rakhainot je tara juddho guribatte, Arakan Army biruddhe juddho guribatte tara siyot sosostro prostuti nejadon ebong Bangladesh sorkar soho antorjatik chokro jorito agon. Se juddhogan bana Rakhainot jedon oi, ama ibeyo puribo de ami hotte. Tinno serbo upojela do dohol gurinei tara mukto onchol banadon oi, ebong siyan tara spread obode. Jehetu sigun tara je uddesho siyan olode Islamic moulobador uddesho ebong Parbotto Chottogramot onnanno je ei oboidho Muslimun agon Parbotto Chottogramot, sigunio jog dibakke siyot, tar mane siyan jukto guribakke, tar mane ami sej obong. Te se iyan judi odo jai, te ami nije nije hitte maramari guri, nije hitte maramari gurine guri hitte ami amare amare hitte dongso guri, ami borong se maramariyan no guri no guri ittun hiri rokka pebong, siyan ami sinde guribonge, siyan ekkan. Ar ditiyoto muiyo thombe, ei je amar je jubo somaj agon, je jubo somajcho ba je jubokkun ikkine hoito college-ot potton, school-ot potton, university-t potton, ebong tara sittun lega pora purinei puri saguri guribak ba keyo bebsa guribak ba hono dhoroner onno bhabe protistito obar chinta bhabona guribak. Te tomar protistito obar jaga hudu? Tumi je ekjon saguri peleyo guj tuj dinei di ba ekko mamu durinei duri 1000 jonottun pebade di tin jon, te bagiguno obostan hudu? Ami jodi Parbotto Chottogramot ama ostitto tigei ragebar moto haman jodi no gurinei, saguri guribar chinte bhabona guri ba onno onno mane hidu tenga guj dinei, gui bijinei biji, mamu ekko durinei duri chesta guri, siyen do jatto baji do noi. Ar jatto no bajile te do baji do noi. Tuiyo do baji de noi. Gai gai ekko saguri gurinei do baji de noi. Ar siyen umullo do mane, Solok babuyo hoi jeyegoi. Parbotto Chottogramot no bajile ebong jiun danga chite umullo da tarayo baji dak noi. Hill Tracts-ot jodi hono ekkan hijo tarare age sej guriba. Te tumi saguri guj dinei di, mane te bui bijinei di ekkan saguri gurinei nirapoda ene thebade. Ta hono dhoronor nirapotta nei. Nirapotta sekke age, jekke amar ostitto protistito obo. Siyot ode nirapotta. Siyot saguri tok no tok siyan boro hoda no. Saguri no theleyo amar je Parbotto Chottogramot hiyot jumi age, je sompod age, Se sompottani brain dinei di bebohar guri guri ami siyot saguri no gurinei dole dale hei paribo. Sidikke amar sompotti ai. Te siyan no gurinei ami ostitto rokka guri haman no gurinei hi hoide lega pora puri pora jodi mane iyore bui biji boja ekko gujji de ekka saguri to hoise no odo na. Te haje mui bishesh gurinei satro ebong jubo somajore mui ahban janam, ei je ami boro dhoronor ekkan ret ela, boro dhoronor ekkan bipod ejer, ei bipodtan mokabela guribatte je hoda hor, se bipodtan mokabela guribar prothom sarir daitto tomar. Karon bobissottan tomar puri agede. Ami to buro oi jello ba tomar bobissottan aro bej puri age. Tomar nijor sarte, tomar nijor bobissotor sarte tomattun ei bipodtan mokabela gora puribo de mui hong. Te haje mui icche ei alochonabottun je satro ebong jubo somaj agon tarare mui aro ahban janangotte, ei bipottanottun, ei je moha bipod songket, ei je gurnijor ejer, siyan mokabela guribatte prostut o. Ebong siyan prostut onei oi ami ek somare oikkoboddho onei ham guri sei moha bipod songketottun ami bajibong, orthat moha gurnijorottun ami bajibong. Ar jiyan Piti babu hoye, ei je geopolitics-or je khela soler, hoyto dega jabo de ami dole dale ham guri janile amar ostitto ami iye pere, karon iyot geopolitics-or bepar. Iyot jemon international chokro Bangladesh-e army une ebong moulobadine sohojogita di tara Rohingya unore siyot mukto onchol ghosona gurinei Arakanor biruddhe juddho guribar, ama biruddhe juddho guribar se hoda hor. Ar baki tara siyanor jiune dei no patton, tara hi boi agon na, tara boi no agon. Te haje amattuno sujug buje amattuno siddhanto lo puribo, ekka Bangla hoda honde jug buje kub mara puribo, ebong siyan gotte jene amattun prostut ta puribo, soseton ta puribo, hundi hundi jar ghotona boli siyanor bujine buji se somare hap kaba puribo. Te mui icche aro bishesh bhabe satro jubo somajore idu ahban janangor, prostut o, chinta bhabona goro, moha bipodtan hidikkun iye guribo. Ami jiyan degi, tumi hone hoddur degor mui hobor no pang, hoyto tumiyo degor, tumi no degor, tumi no bujo, mui se hoda no hom, hintu ami poriskar bhabe degi. Hille je Pakistanottun tinjon brigadier general ene ISI-ottun mane Bangladesh Army-un tara hibabe hi guribak ei je Rohingya mukto oncholo bepare alochona gotton ni. Ebong se badeyo je etodin agendi mane ei Rohingya manobik corridor, ei sorry, Arakan manobik corridor nam diye antorjatik chokro jorito oini. Bek hoborani ama idu age. Karon ami se bepare ham guri ami hobor pei. Pakistanottun idu rowna dile se bimanan honna utte siyan ami hobor pei. Ami nangani no hor, tinjon brigadier ama idu namaniyo age. Honna ecche sibe. Ami hobor pei. Te haje ama ugure borsa rago, ami je jouto andolon hoda, notun andolon hoda hor, se andolonor proti tumi borsa rago, ami amar odhikar pebong. Judi borsa raene rae, judi ami dole dale ham guri pari diyo. Te ebong se haman bishesh guri satro ebong jubo somajottun gora poribo de. Senolla mui tarare bishesh bhabe ahoban ebong gurutto dibatte hongotte. Mui mo iyot pojjonto, iddur pojjonto hom ai. Judi Solok babu hiju hoda hobar thai, tahole tui hodani sej guri paros, mo hodani iyot sej. Dhonnobad. Okay da, toma duno dhonnobad.